Más veríamos porque emite luz. Entonces, cuando nosotros aceptamos a Cristo como nuestro Salvador, somos bautizados a través de Cristo por el Espíritu Santo. Quiere decir que en nosotros vive el Espíritu Santo. ¿Y qué debemos de vivir? ¿En tinieblas o en luz? En luz. Nuestra vida es una vida de luz. El Espíritu Santo nos ilumina el camino y cómo debemos de andar. Esa es la primera función del fuego, ilumina. La segunda función, calienta. ¿Sí? ¿Cómo están nuestros corazones? ¿Fríos o están ardiendo? A ver, no, yo creo que están fríos porque nadie me contesta. A ver, hermanos, ¿cómo están esos corazones? ¿Ardientes? ¿Ardiente, tibio, frío, ardiente? Ahumado. Ahumado. Ardiendo nuestros corazones con el fuego del Espíritu Santo dentro de nosotros. ¿Están cansados? ¿Sí? Eso quiere decir que estamos vivos y que tenemos el gozo de trabajar en la obra de nuestro Señor Jesucristo a través de la dirección del Espíritu Santo. Ahora, otra cosa que hace el fuego es que consume, purifica. Si nosotros echamos algo en el fuego, ¿qué hace? Se deshace. Y eso, el Espíritu Santo, que simboliza el fuego en nuestras vidas, nos purifica de todos esos pecados. Entonces, ahora, ¿cómo debemos estar? Si el Espíritu Santo posa en nosotros, debemos de estar libres, ¿no? De todos esos pecados. Dios, Cristo, nos hace libres. Ahora, todo lo que entra en el fuego lo hace semejante a Él mismo. Por decir, si yo agarro una pelotita de papel, fuera del fuego, ¿cómo se ve? Como papel, ¿no? Y si yo lo meto al fuego y ya lo saco, ¿cómo se ve? Ardiendo en fuego. O sea, así como se ve la fogata, si yo acerco un pedazo de papel y lo saco, también va a estar el fuego. Así también el Espíritu Santo en nosotros, así como es Él, así nos hace semejante en nuestras almas. Ahora, otra cosa, ¿el fuego hacia qué dirección va? A la derecha, a la izquierda, abajo, arriba. Arriba. Sí, a donde va el viento, pero no va así. Va hace así, ¿no? A donde va el viento, pero siempre en dirección hacia el cielo, ¿no? Entonces, el espíritu, el fuego, nos acerca hacia el cielo también. Entonces, ¿quién de ustedes está como el fuego? ¿Ya tienen avivado el fuego del espíritu en su corazón? ¿Sí? ¿Amén? Ah, pues esto es lo que, en esta noche, es lo que nos quiere mostrar nuestro Señor Jesucristo en su palabra. También recuerden que en el número 12 dice, el versículo 12, su aventador está en su mano y limpiará su era, y recogerá su trigo en el granero y quemará la paja en fuego que nunca se apagará. ¿Nosotros somos trigo o somos paja? Somos trigo. El Señor va a venir y va a limpiar su era o su tierra, ¿no? Y todos esos sembradíos que hay de trigo que están creciendo junto a ellos, también la paja, todo eso va a ser purificado a través del fuego. Entonces, ahora creo que vamos a iniciar con la actividad de la fogata o... ¿Se va a iniciar? Ah, bueno. Entonces, ¿sí saben lo que significa echar un leño en la fogata, así esa actividad que estamos haciendo? ¿No saben? Ah, bueno.